Ivyo biganiro tubitunganya kugira ngo dufashe Abarundi kushobora kubaho mu mahoro, kubana mu mahoro, mu mwumvikano, cane cane bishimikiye ku kurondera gutatura amatati bidaciye mu nguvu, kuko ivyo twabayemwo muri iyi myaka yose kuva igihugu cikukiye, wamusanga igihugu cama kigaruka mu ndyane zitandukanye. Hama tukavuga tuti abantu bicaye hamwe bakaganira, ntitwosubira kwama dusubira mw'ihumbi dusambura ivyo twubatse, vyotuma dushobora gusenyera ku mugozi umwe mu rugamba rw'iterambere. Nico gituma rero twatunganije ibiganiro kuva muri 2013. Uyu mwaka rero tukaba turiko duhimbaza imyaka 10 imaze iheze tumaze gutangura ivyo biganiro. Akamaro bifise ni uko abantu babandanya babana mu mahoro. Mu bisanzwe ibiganiro nk'ibi ntushobora kuvuga ngo urabibona ubwo nyene, ni ibintu bimara igihe, kuko ntushobora kumenya ingene abavyumviriza, kandi ni benshi cane babifata babikoresha. Ariko twizera yuko uwuvyumvise aca agenda akabibwira abandi, akongera akagendera iyo ngendo y'amahoro yo kunywanisha abantu n'abandi. Ku bwanje, akarusho bizanira abakristu n'abatari abakristu, kuko ntibihuza abakristu gusa, ni uko ubwa mbere haba uko kubahuka kuvugana, uko kubahuka guserura ico umwe wese afise ku mutima, guhanahana ivyumviro ku bibazo bitandukanye, cane cane bituma abantu bacanamwo, haza bivyara amatati. Gutyo rero bigaheza bigafasha muri uko kubaka amahoro, kuko urumva nico ahanini twitwararika rwose cane cane. N'akarusho novuga nti n'akarusho ko kurera abantu mu nzira y'amahoro, mu nzira yo gusubiza hamwe abavyumviriza. Twebwe igihe cose turiko turigisha, icifuzo cacu ni uko ivyo bumvise baheza bakagenda bakabishikiriza. Kandi ku rundi ruhande naho, ni inyigisho zibanza gukora ku mutima, zigatuma umwe umwe wese yiraba, akaraba aho ageze n'ico yokora. Ikindi naco nshobora kuvuga kandi ni uko umwe wese yumva uruhara afise muri ico gikorwa co kubaka amahoro, mu gikorwa co kurondera gusubiza hamwe. Inyigisho zirakomeye cyane, zamfashije ku bijyanye na conflit, ko conflit ziriho kandi ibintu bizitera ni nyinshi, kandi il faut ko tumenya kuzijera, kubera abantu twese ntitumeze kumwe, réaction tugira kuri les conflits si zimwe. Ariko ico nashoboye gutahura nuko dutegerezwa kumenya ko tuzitorera umuti, hama kugira bishobore bidufashe kubana n'abandi muri société, kubera iyo mugiye hamwe mukagira négociation, conflit zirahera, mugashobora gushika ku muti urama, mugatorera umuti izo ngorane mwari musanzwe mufitaniye.